kɛ nhiam a ka̱n ben kä nyɛn ruɔ̱n waŋ a ka̱n ben kä topic nyɛn ruɔ̱n waŋ. Michael Dalansi ɣän ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio America as the anchor. My condolences to the family of the Nuer 12 Zone kä Ethiopia, kä Western Ethiopia. Kä mɛn ci tuɔɔk kɛ ambulance ɛn ca cɔn kɛ nɛy da̱ŋ 13 kä cukɛ pɛn yiëër. Ci nɛy da̱ŋ bäkɛl cikɛ survive. Kä nɛy da̱ŋ bärɔw kɛn kɛ survive cikɛ di̱ŋ kɛ ambulance kɛɛl. Ɛ ɣän ni my condolences kä Nuer Zone kä Western Ethiopia citizen. Especially nɛy la cɔl kɛ Nuääri. Kɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk thɔŋ ɛmi ɛn ɣöö ci ambulance mi yiɛn kä Gambɛlɛ wëë dhɔr mi la cɔal kɛ Nyinɛnyaŋ across the bridge of the Joko Bridge. Ɛn da̱a̱n ɛn thil guard rail. Cɛ riŋ kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi pɛn raal ɛn kɛn ɛ nyɛn puɔ̱t mak kuɛɛ. Kä yiër cɛ mak kä ɣɔw tëëkɛ nhial. Ci ambulance mi tekɛ nɛy da̱ŋ 13 cɛ wä pɛn i̱ yiër. Kɛ jɛn wuɔ̱ɔ̱r ɛn da̱a̱n ɛn ci liɛl pɛny riŋ kɛ kɛ. Cɛ wä pɛn i̱ yiër. Ci dhɔɔl, I mean, ci nɛy da̱ŋ bärɔw kɛn kɛ survive. Ci nɛy da̱ŋ bäkɛl cikɛ survive cikɛ kɛt. Ɛ ɣän ni my condolences kɛ mɛn ci tuɔɔk to government of Western Ethiopia, to fellow citizen of the Nuer tribe, to the warada of Nyinɛnyaŋ, to warada of Makɔt, to warada of Kuäärgäŋ and all Matar, Burɛbiey, as well as Thiɛrgol. Kɛ ɣöö kɛ citizen in that region kä mi la cɔal kɛ Nuer Zone ɛmɔ. Ci gaat kɔn tɔ̱tɔ̱ cikɛ pɛn yiëër kɛ thurbil kä cikɛ li̱w. Ci nɛy da̱ŋ bäkɛl cikɛ survive, ci nɛy da̱ŋ bärɔw kɛn kɛ survive. My condolences ɣän ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio America as the anchor. Also, my condolences along with my family. Kɛ riɛk ɛn da̱a̱n ɛn ci tuɔɔk kɛ ɣöö riɛk mi ci family cop. Ɛ riɛk mi di̱i̱t tëëkɛ yiɛth piny, tëëkɛ päl lɔaac piny mi bumbum. Kun a rɔ̱diɛn la com kɛ ɣöö kɛ kɛ riɛk ti tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ tuɔɔk ɛ jiäk, bɛ tuɔɔk ɛ gɔaa, bɛ tuɔɔk ɛ jiäk, bɛ tuɔɔk ɛ gɔaa. Mi luni ɣöö ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Nuer Zone kä Western Ethiopia government, region of Gambela. Ɛ ɣöö ci gaat ti cuɔp kɛ bärɔw cikɛ di̱ŋ yiëër kɛ thurbil mi la cɔl kɛ ambulance. Kä ci gaat ti cuɔp kɛ bäkɛl cikɛ survive. Cikɛ cop kä surface. Mi luni ɣöö jɛn math kɛ jɛ nhiam a go̱o̱r ɣöö bä kɔn la̱r yɛ kiɛ my condolences mɛn bä kɔn thöp as the newscast, as the anchor kä Naath International Radio America. Mi lɛ yɛn a liŋ ni ciaŋ include gaat ti ci li̱w tɔ. Mɛ gaat ti ci survive tɔ liŋ yɛn Naath Radio ni ciaŋ. Mi luni ɣöö cia bi nyɔk ɛn bi guic yɛn ɛn tämɛ kɛ ɣöö di. Ci riɛk mi ci riɛk ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ cɛ tuɔɔk kä region. Mɛn diɛ kulɛ lar kɔn yi Western region of Gambela region. Mɛn diɛ kɔn lar kɛ kɔn, especially kɔn ila cɔal kɛ Nuääri. A kɔn ci propaganda läth rɛy kɛnɛ mɛ. A ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ conspiracy mi te rɛydɛ. For your information. Ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ conspiracy kä mi dee discuss ɛn täämɛ. A gua̱a̱th kä ɣöö banɛ grief, banɛ mourn kɛ nɛ kɔn tin ci yak. Kɛ ɣöö ram a gɛr thurbil a dhol Nuäärä. Ciɛ juɔr, ciɛ bar, ciɛ wi̱jaŋa, ciɛ cay, ciɛ mɛ la cɔal kɛ jäpɛ, ciɛ dhuak. Ɛ wut Nuäärä. Ɛ wut Nuäärä mi la ambulance ɛmɛ la gɛɛr. Kɛnɛ ram ɛn da̱a̱n ɛn kui̱c ɛ la gɛɛr ɛ second thuak ɛn gat ɛmɔ. Mi lɔni ɣöö ci gat ɛn da̱a̱n ɛn ku la dhɛ thuak ɛn nhiam. Cɛ duɔth kä lar ɛ gua̱a̱th ti ji̱ gɔaa lɛ thi̱n ɔ. Ɛn ben cɛ gat ɛmɛ jiök naŋ ni na dee wec kä Nyinɛnyaŋ. Gat ɛn ku la second thuak kä jɛ. Mi luni ɣöö ci second thuak cɛ cu jiɛɛn kɛ ambulance. Naŋ ɛ na kä Nyinɛnyaŋ. Well, ci duɔ̱ɔ̱r cu wä tuɔɔk inɔnɔ. Mɛn go̱o̱rä bä kɔn lar yɛ ɛ ɣöö a kɔn ci blame, a kɔn ci finger pointing ni lat ɛn täämɛ. No. Nɛmɛ ɛ accident mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö reckless driver ɛn da̱a̱n a tekä Western region of Ethiopia, mɛ tekä nɛy la cɔal kɛ Nuääri. Ɛ mi ci liɛl piny. Ni ɛ rɛy Gambɛl kä rɔɔdiɛn ti la cɔal kɛ Bajanyni. Lakin ka gɛɛr ci ŋäc kɛn ɛ kɛn Bajanyni kä rɔɔdiɛn. Inɔ mɔ i̱ ɛ pul. Ci wut Nuäärä jɛ ŋäc ɣöö mɛn tëëkɛ control of thurbil. Ɛ jɛn bi mi jiääk mi te nhiam bi jɛ ŋa̱c ɔ. Kä jɛn bi mi jiääk mi te jɔk bi jɛ ŋa̱c ɔ. Ciɛ thurbil bi jɛ ŋa̱c ɔ. But wut Nuäärä mëë dan ɛ känɛ thurbil i̱ ŋa̱c back then. I̱ jɛn i̱ thurbil i̱ la rɔa gɛɛr ɛ kä rɔa bɛ ŋɔak diaal ŋa̱c kä rɔaadɛ. Ɛ jɛn lɛ kä na cɔn kɛ cɔn ɛn di̱t ɛnaan i̱ ci puɔ̱nydɛ bɛc ɛ bɛc. Ɛ ɣöö derɛ tekɛ wec mi derɛ tiam ɛ derɛ riäk känɛ wä lɔcdiɛn. Kui̱ wut Nuäärä jɛ. Ɛmɛni mi ce̱tkɛ tämɛ ŋotkɛ kɛ reckless driver täŋ mɛ cikɛ gër ŋa̱cä ci kɛn ɛ ŋäc ɣöö thurbil ɛmɛ. Rial a raan kä kɛ tet cä rɔɔdɛ rial kä kɛ rɔaadɛ. Mi ken you are driving, mi ken yɛ rial kä gɔaa kɛ gua̱a̱th mi wä piny, kɛ gua̱a̱th mi wä nhial, kɛ gua̱a̱th mi tekɛ puɔl. Yes. Bi gɛru bɛ yiääk. Ɛ bi na bikɛ yäk. Ca bi bɛl ɛ thurbil ba bɛl ɛ puɔ̱ny ni ji̱ ram mi da̱a̱n ɛ gɛr na. Mi luni ɣöö ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛn ɛmɔ rɛwdɛ bä kubri yɛn da̱a̱n ɛ tekä jiök kɔw. Mɛn kualɛ ŋok. Ciɛ sääp ɛn kubri yɛn da̱a̱n. Kɛ guic jɛ ku kɔn a guic ɛ ko̱o̱k ɛn cä wäk ɛ jɛ. Kɛ jɛn pay diɔ̱k gɛ dan kä cä pay ben wäk ɛ jɛ bä kɛ jɛ rɛy pay bä rɔw ɛmɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ mɛ wä nɛy kä nyin ɛ nyaŋɔ. Ciɛ kubri mi dee thor biɛli ti jäl kɛ speed ɛn an dee kɛ gɛr thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mi la cɔal kɛ guard rail. Guard rail ɛmɛ thilɛ jɛ, guard rail ɛmɛ. Ɛ yɛn ŋa ni a jɛl a derɛ pɛn yiër ba jɛ derɛ pɛn yiër kɛ ɣöö thilɛ guard rail ɛ dee thor biɛl kulɛ gaŋ. Mi cɛ dee wee ca̱a̱ŋ kiɛ wee cueec thilɛ jɛ. Mi luni ɣöö ɛ jɛn kualɛ cɔl jɛ temporary bridge ɔ. Ɛ mi ci na wee wä na kɛ wi̱cdɛ dee mi la cɔal kɛ precaution dee jɛ a la̱tkɛ, lakin ci wi̱c Nuääri jɛ ŋa̱c ɣöö ɛ precaution ɛ duŋdɛ jɛn dee lɛl ɔ. La thurbil ɛ moc ɛ kɛ speed ɛ mac ɛ pɛn ɛ raal ɛ däk ɛ dɛ nyɛr pan ma kuɛ rɛwdɛ bä kɛn mɛth kɛ kɛ kɔaŋ. Kɛn dhɔl kɔn, kɛn dhɔl in gär kɛ ba jacni, kɛn dhɔl in gär kɛ bathni, kɛn dhɔl in gär kɛ ambulance ni, kɛn mɛth kɛ kɛ kɔaŋ. Kä kɔaŋ mi ku thurbil mi ku jɛ lɛ gɛr rɛy ŋuɛ̈ɛ̈ny rɛy tuaak rɛy no safety. Kuël ɛ pekni kɛ. Mi luni ɣöö government of Ethiopia, government of Western region. Mɛn bɛ lɛl kä ruaadɛ ɣöö kubri yɛn da̱a̱n mi bɛ ŋot ala temporary bridge. Ɛŋut bridge ɛn di̱i̱t a muɔc kɛ kɛ guard rail. Bɛ na kulɛ gaŋ kɛ ɣöö cɛ bi a ambulance ɛmɛ kä ruaadɛ bɛ pɛn yiër ɔ. Bɛ ti ŋuan bikɛ pɛn yiër kɛ ɣöö ɛ flat. Ɛ flat mi luni ɣöö thilɛ mi gaŋ mäni ɛ human puɔ̱ny ɛ lät ɛ pɛn ca̱a̱ŋ kä lät ɛ pɛn cueec mi ken rɔ rial ɛ kä gɔaa. Mi luni ɣöö ɛ jɛn ma thɛcɛ nan ɛ dee lar kɔn reckless driver ɛn tekɛ gaat kɔn ɛn tekɛ ciɛ mani kɔn. Ɛ mi ci liɛl pɛny. Therefore mi ci kɛn ɛ bi rial kä ɛ reckless driver kɛn ɛ ɣöö bikɛ kɔaŋ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ gɛr yɛn kɛ thurbil. Nɛy ti 17 kɛ bath deri kɛ gɛr kä ci maath kɛ kɔaŋ. Naŋ kɛ kuäär gäŋ. Naŋ kɛ kɛ Yätäŋ. Naŋ kɛ kɛ Makɔr, naŋ kɛ kɛ Nyinɛnyaŋ, naŋ kɛ kɛ Matar, naŋ kɛ kɛ Tiɛɛrgol, naŋ kɛ kɛ Burɛbiey. Kä ci maath kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ a la cɔal kɛ Walia. Kɔaŋ a la cɔal kɛ Dɔrajin. Ci jɛ math. Bɛ ji̱ kulɛ kepu kɛ cat bɛ ci lath kui̱c ɛmɛ. Speed ɛn ku dee kulɛ jal kɛ ji̱ dee rɛ pek ni kɛ. Mi luni ɣöö reckless driver ɛn te dhɔran näk ɛna kɛ ɣöö wun Nuɛɛrä cä jɛ ŋäc ɛ ɣöö thurbil ɛ jɛn gɛɛr jɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛ dee thurbil rɔɔdɛ rial ɛ kä kɛ ruaadɛ. No. Ci nɛy di kulɛ pɛn yiër, ci thurbil da̱ŋ di kulɛ yäk ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnaan. Ɛn duɔ̱ɔ̱p kuäär gäŋ ɛnaan, ɛn duɔ̱ɔ̱p lar ɛmɛnaan, ci thurbil da̱ŋ di kulɛ yäk. Cäŋ ni mɛ la tha̱a̱ŋ kiɛn wi̱i̱ a cak kɛ bärɛ bä, majority of them yäk kɛ kɛn bi kɛn wula ca nɛy ka̱p cuɔ̱ŋ a bɛr kä ciɛ jɛn. Tha̱a̱ŋ kiɛn yäk kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋdiɛn. Kuɛ lɛ guic ɛ reckless driver mɛ cɛ ni mɛ cɛ generation mi diaal leader cɛ kulɛ nyɔk ɔ näk ɔ tämɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Kɛ thurbil kɛɛl kä ba kulɛ wa̱a̱r raar di ɛn thurbil ɛ dee buɔt ɛ nath kulɛ ben jek. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ equipment ni kɛ tɔt kɛ yiër ɛn ci liɛŋ, ci liɛŋ, cɛ liɛŋ, ci mɛn ɛ wanɛ rɛ, ci mɛn ɛ mur nyɛ dɛk. Ca mak teni yɛn a dhɔc dhɔc inɛ, teni yɛn a dhɔc dhɔc inɛ. Ɛ what kind of equipment mi ba jek mi bi thurbil wä ka̱m raar piny pi̱i̱ni kui̱c ɛmi kɛ ɣöö mɛndan mi ciɛ 80 feet kɛ 70 feet deep. Kä tëë kɛ loc mi pɛn a raal ani kɛn a nyal puɔ̱n ma kuɛɛ. Kɛnɛ mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ iliɛm. Therefore bɛ lɔk, bɛ lɔk, bɛ lɔk in thurbil ca bɛ ŋa̱l jek. Buɔt in a dhɔŋ bikɛ lɛ wä pɛl ni kɛ nɛk diaar. Buɔt in a tɔ̱ dhɔŋ bikɛ lɛ wä pɛl ni kɛ bɛ la cual kɛ lo̱ny dee yuëël. Bɛ kɛ lɔk kɛ piny a kuɔ bikɛ te rɛy thurbiɛl kɛ thurbil mɛ thiɛk thiɛk. Ca buɔt in diɛn ca jɛ bɛ jek. Mi luni ɣöö reckless driver thuk kɛ kɔn kä Western region of Ethiopia. Kɛ ɣöö gër ɛmɔ ca nɛn yɛ rɛy Gambɛl. Gër ɛn gër kɛ dholi rɛy Gambɛl. Gɛr raan mi la cual kɛ muɔtɔr kɛ speed mi mac mi pɛn raal kä car ma duŋ tin inɛ. Ɛ? Gɛr raan ba jac dit ŋa̱ny do̱ ba jac i̱ tëë cio̱ŋ ŋuan. No. Speed ɛn lual. La jɛ wiak käp ɛ cuɔ̱ŋ ɛlɛ yɛn diaal wäthkun wiak yɔn ɛ ka dit ɛnan. Ɛ cu nyɛ bunyä kɛl cu wumdɛ lo̱ny. Ɛn ŋi̱i̱c jɛ gua̱a̱th te thuak thi̱n kui̱c ɛmi. Tëëkɛ riɛl mi te wanɛ mɛ, tëëkɛ a dit mi a lath wanɛ mɛ. Kam nɛ ɛn te jɔk kɛ thuak. Lac kɛ nyani. Kuɛ lɛ wä kap ɛ jɛ cuɔ̱ŋ kun ɛ lɛ jiɛn kä dipo wä nɛ piny kä bä la cual kɛ a gɛr bä. Gat maar kɛ yɛn ɛn. Cuɛ wä lɛ lɛ wä kap ɛ jɛ cuɔ̱ŋ rrrr. I̱ nyɛ bunyä wumnɛ wä yuat kä a dit riɛm mɛ pɛr a ral nɛ gat a nyat kuat ma kuɛ. Wi̱i̱ a nath naŋ a jɛ liɛl nyi man duel wal what wrong with these people. My message dɛ ɛn walɛ ɛ ɣöö nɛ. Ci kɔn tekɛ incident mi ci tuɔɔk kä Western Ethiopia region of the Nuer zone. Ci gaat da̱ŋ bärɔw cikɛ perish. Kɛ thurbil mi ambulance kɛɛl ci gaat da̱ŋ bäkɛl cikɛ survive. Rɛwdɛ bä gaat canɛ dap ti kɔn region mɛ. Kä ri̱c kɔn old school ri̱c ɛmɛ. Ɛ gaat ti can adapt ti. Kɛn ci kɛn ɛ go̱r bikɛ ŋuani ti ŋuan ti dee ŋa̱c ɛ raan ɛ dee raan rɔ tekɛ kɛ ɛ bi kɛn kɛ ŋa̱c ci kɛn kɛ go̱r. Kɛn kui̱c kɛn ket. Kä ji̱ li̱el nyimanikiɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö bikɛ ket ŋa̱c yiër lo̱k kɛnɛ ci kɛn ket nhɔk. Ket ɛ la raan dee raan rɔ wä luäk ɛ bi raan ket yiër lo̱k kɛnɛ. A jɛn kui̱ yɛn la ben anɛn a lo̱k liɛliɛn pua̱a̱k ni kä a mamni ti tecni. Lo̱k liɛliɛn pua̱a̱k, lo̱k liɛliɛn tuɔth. Nhɔakɛ ni telephone kä ruaadɛ jɛ nhɔk kɛn ɛmɔ. Kɛn kui̱ kɛn kiɛt ɛ cäŋ dee raan thäbaay. Kui̱ raan kiɛt kä kɛ. A ku bɛ raar rɛy thor biɛl ɛ ci pɛn yiër ɛ bä. Derɛ bɛ muɔɔk kä surface kɛ ɣöö löönyä pɛn raar ɛ ni kɛn ɛ nyɛl pɛn li̱wɛ. Kɛ ɣöö ca rɔ jiäk ɛ ɣöö rɛn ɛ thilɛ ci kɛn ɛ ɣöö ba ŋuak tin dee human tek. Bi kɛn kɛ ŋa̱c kui̱ kɛn ket. The majority of gaat kɔn tin ca dap kɛ late 90 a bä kä 2000. Kui̱ kɛn ket. Ci kɛn ket nhɔk. Ni swimming pool ɛn na ket thi̱n kä America la kɛn a muaar 24/7. Ɛ ɛŋ mi pek muaal liɛliɛn. Ɛŋ mi pek cɔŋni muaal liɛliɛn. Ɛ cɛ ku wä jiɛc yɔc cay ɛ kiɛt ɛn ci thiak. Ci kɛn a nhɔk. Ci kɛn a go̱r dee kɛ ti ŋuan te buɔ̱m buɔ̱m dee yumɛ rɔ luäk ɛ kɛ. Ɛ dee kɛn kɛ ŋa̱c lo̱k kɛn a bä. Dee kua ki̱n di̱i̱t ɛn daanɔ. Ki̱n di̱i̱t ɛn daanɔ te gɛ 70 feet deep. Amɛn ni ɛn gat te ci survive tɔni. Kɛ nɛy te dɔ̱ŋ ci kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa kiɛn rɛydiɛn kɛ wuni te ya dap kɛ 80 kä nɛ 70. Kɛn te ɛn ɛmɔ. Kä ɣän bä lith bä cä bi cɔl kɛ wä lith ŋuan nɛy ti kɔn tin ci li̱w thi̱n kä ti kɛ pi cɔl ti ŋuan, kä rɔ pi cɔl ti tɔ ka̱n kɛ kulɛ confirm majority of them kɛ ti ci li̱w, kiɛ kän kɛ li̱w kɛ ɣöö part of them, kɛ ɣöö pi cɔl ti bä kä South Sudan bä. Ɛn yɛn mi lɔn ɣöö kɛ ji̱ South Sudan, nɛy ti cɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan cä ciötkiɛn tekɛ nɛn kä lith ɛnan, ti kɛ pi cɔl ti ci tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ruec ala, commissioner, I believe so. Mi luni ɣöö kä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ national security ni, ɛn yɛn ɔ. Mi luni ɣöö cä bi cɔl a lith ɛmɔ kä lith ca gɔ̱a̱r raar, lakin it will not come from my mouth kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ŋot family in dɔ̱diɛn kä nɛɛnɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ di ci li̱w tɔ̱ni. Well, the confirmation, ci nɛy da̱ŋ bärɔw cikɛ li̱w. Ci nɛy da̱ŋ bäkɛl cikɛ survive, cikɛ ben kä surface. Ɛ jɛn ma thec jɛ nhiam ɛ go̱o̱r ɣöö bä lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ gaat kɔn cäŋ dee tha̱a̱ŋkiɛn survive. Rɛ gac lɛ ɣöö tekɛ rɛy thɔr biɛl. Cikɛ dee survive kɛ ɣöö kui̱c kɛn ket. Kui̱c kɛn ket, ci kɛn ket ŋäc. Ket ɛn dee raar a luäk ɛ jɛ, ci kɛn ɛ ŋäc. A jɛn generation ɛ kɛl ɛmɔ kɛɛliw man da̱k wek ɛ nany ni ɣet ɛ bä cɔɔr. Lo̱k li̱el nyimanikiɛn ɣöö bikɛ rɔ ŋi̱eec kɛ te buɔ̱m buɔ̱m tin dee raar rɔ ŋi̱eec kɛ kɛ lo̱k kɛnɛ. Ɛmɛni ɛ ro̱l ɛmɛ ɛmɛni nɛy thi̱n ɛ. Swimming pool la te jɔɔk duëël. La muay a ba cɔl ɛ Coast Guard. La kɛ nyan ni yɛn yɔr jɛ wä. Coast Guard la cɔl kɛ ni jɛ kɛ nɛmɛ la yɔl kɛ. Iŋuɔn ɛn ɛ full guard ba la cɔl kɛ ni jɛ bä lɛ ni rɔ nyith jiök. La diɔk ɛ muak kɛnɛ. Kɛ mi jany jany mi tek mi tek ni yɛn kɛ 5 feet tall. Ɛnɔ. Bi 7 feet tall, gat mi ti cu dee kɛ 17 years old. Muak rɛydɛ. Ɛ yɛn ɛ mual kɛ yath piny bä ŋot ɛ bä kɔɔk liɛl nyiman ɛ lo̱w. Ɛ jɛn ɛ bɛ yiëk muath thi̱n kɛ ɣöö lo̱k kɛnɛ. Ca nhɔk ni talapon. Ɛ jɛn nhɔk kɛnɛ mɔ. Tin diaal tin dee raar ɛ luäk kɛ kɛ. Ci gaat kɔn kɛ nhɔk kɛ ba bikɛ rɔɔdiɛn luäk kɛ kɛ. Tin kɛ kɛn go̱o̱p bi lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ci jɛn ma thec ɛ nhiam ɛ go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun. Ɛ ɣöö nɛy tin ci ka ca confirm dead kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Kä tin ci survive, tin ci bɛ raar kä surface. Kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Kä kubri in la cɔal kɛ Jokɔw Bridge, ɛn cɔal kɛ jɛ temporary Jokɔw Bridge. Ni ɛ ɣöö cɔal kɛ jɛ temporary Jokɔw Bridge. Ci na dee ca wä kɛ jɛ. Duŋ ti safety procedures ti gɔw ɛ tekɛ thi̱n. Kiɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ ba cɔl i̱ temporary bridge kɛ ɣöö bi thor kɛ ɣöö ba mɛn gua̱a̱r kulɛ la̱t ŋot ɛ bä dee moc kɛ safeguard. Dee moc kɛ mi la cɔal kɛ guard rail. Guard rail la pek ni wi̱i̱ jiarɔ ni wanɛ mɛ. Cäŋ ci thurbil wee kui̱c ɛmɛ derɛ nyɔk a yor kui̱c ɛmɛ mɛmɛ dee te däärɔ. Ci thurbil dee pɛn i̱ yɛɛr ŋot ɛ bä dee moc kɛ guard rail. Kɛ ɣöö guard rail ɛmɔ la na ruac cakɛ jɛ nɛ mi guic i̱ pi̱w inɔ mi ŋok kɛ kiɛr mi lɛ ɣöö kubri ciɛ kiɛr kɛ bɛl kɛ kɔn a ŋok. Bi tha̱a̱ŋ kɔn bikɛ guic inɛ nɛ guic kɛn nyieŋ kɛnɛ ga̱nyni kɛ rɛc kɛ everything. Bi rɔ käp kɛ jɛ nɛ mi naan cɔalɛ guard rail. Ɛ safety mi gaŋ thurbil kä gaŋ a gat mi dee pɛn yiër kä gaŋ a ji̱ bä ji̱n wut a dee pɛn yiër ɔ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ wi̱cdɛ yic kɛ guic pi̱i̱ni kulɛ wec jiɛc wi̱cdɛ nhial i̱ yɔ dee toc te ɛ puɔ̱c. Ɛ yɛn lakin dee nɔmɔ ji̱ gaŋ ci dee ɣal pɛn yiër. Mi lon ɣöö kubri Jokua ca lar i̱ ɛ temporary bridge. Lakin ŋut a dee moc kɛ guard rail. Mi dee ti ci tuɔɔk ti ci mɛ ci tuɔɔk derɛ kä kulɛ gaŋ. Lakin thilɛ jɛ ɛ pilɛt ɛ la ɣöö Dee a jɛlɛ caat, dee ba ja̱ caat, dee yumɛn caat, dee yaŋ caat, ca thurbil dee lar caatdɛ. Kä mëë riŋ na pan mëë riŋkɛ ɛ thurbil mëë riŋ ɛ pan nhial cɛ dɛm. Thurbil ti kua caat ni kä caar dhal lat kä kɔn ni ro̱l ɛmɛ bi cɛ nhial dɛm. Dee kua thurbil mi riŋ rɛy tömbi tikä mi ca thar a muc kɛ jiath kä jɛ ŋuandan ko cä rɛy jiath ɛmɛndan. I don't think ɛ tömbi ti ɛ yɛn dɛr kulɛ path cɛ caat di. Ku ca ni thurbil kä real cement mi ca lat kɛ jɛ kä Western world mi ci nhial dɛm. Dee kua car ɛnan ti kɛ kɛn go̱o̱p ila dee kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath nath i̱ government of Western Ethiopia. Bɛ lɛt jɔɔdɛ ɣöö nɔmɔdan ɛ mi bi mi la cɔal kɛ warning, bɛ cɛ warning thop kä government ɛ ɣöö government bɛ thuɔ̱k bɛ yi̱k la̱th gua̱a̱dɛ bɛ mɛ ci naan näkɛ bɛ yi̱k go̱r ɣöö ba Kubri jɔkua ba jɛ moc kɛ guardrail mi ŋot kubri yɛn ji̱ di̱t ɛn ba kulɛ la̱t mi ciɛ jɛ ɛnɔ. Well, ci lia̱a̱dɛ bä tɛk kɛk. Ku dhɔl gerkɛ cikɛ math kɛ kɔaŋ kä gerkɛ kɛ speed. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ na kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.